Seiluan hei aniu kathay kaina bammei hei series swna kumna kathay kaina bammei tuang the. Kumna Bible pary ramei hei topical swna ni kumna ramei ganv nai e. Kumna topic akhat khou ramei the, latkaeng akhat khou ruina kum katiu lana hei tuang khou aniu tuang panty khagaeng nuhmei tuang azuh hei ni kumna ralouna kumna kathaymei tuang ganv hei ni kumna nai e. Tiki seiluan hei aniu khang latdiutatmei tuang book khou ruina kathaylou kho twna tiilouna bammei hei kumna textual swna kumna Bible tuang text thu tei kumna kathay kaina bam khang kumna tiilou tuang khwang the tw kumna ning the. Kumna sei hei pary baihmei gayna kumna ra khang ni ning mak ge tiki thu khou hei hi gaylouna bammei tuang pary khou ruina aniu kathay cham kho twna duinamei tuang kaganv khou kumna meic guayna khou karianpui tuang the. Aniu khou pa kai kammei tuang Bible bam tuang context ta aniu ning han dari tha. Aniu kachaek nai Friday tuang devotion khou tei ni pastor rui ni kumna ra kan the. Tiki aniu tuang assistant pastor ruina ni Signs and Wonders twmei khou tei ni kumna kakhan khou tei ni kumna laa kaluan kai dat nuh e. Poubauhmei tuang latdiutatmei nunc, ziap nunc tei ruina tandai tandai hei sarinmei tuang taanv miracles azuh hei kumna taanna kaniw hei kumna taanna bammei khou hei Christian tuang meic sing hei kumna bukhit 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 khitna kumna dai kuna bammei khou hei kumna kapy kaga swmei nunc kaguay hei kaniw khang, kaniw lungning khou aman makmei ramh mak ge the. Tau hei tingku khatni Sadukimei phuam ruina kaniw khou mamamei kalakmei hei kumna guang kan the. Kalam thu meic nunc maansei kasing gayna Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv ta tei laalouna lwmloumei khou tuang phuam khou tei kumna haplouna gutna bam tipui zaeng ruina kumna mi tuang movement, Christian tuang movement ti hei kumna academics khou ni Jesus movement twna ni kumna thayna e. Kumna mi tuang movement hei kumna ranvna tanna bammei khou hei tingku khatni Sadukimei nunc ruina kumna mi tei hei mamana khatni kaniw lungning khou baanv thay makmei ta naina kaniw ruina kapy kaga swmei tuang power kaniw tuang ngamv hei sinsw lana latdiutatmei nunc Peter kaniw ti hei kumna nim the, kumlana kangkai khou tei lou kan tuang the. Tiki zingbangc chaeng hei Poubauhmei tuang baanchara ruina guang lana kaikham tei laalou lana ravkai thangc ta tatna gaychamv hei dinc ta di ro twna kumna dincloumei khou hei latdiutatmei nunc tei hei kaniw tat lana kumna ravkai thangc tei kaniw hei dinc tana bam khwan e. Mi khou tei mi nunc ti hei nimloumei nunc ti hei latzan sw khang, latthan khang twna kaniw hei kawmei ganv khou kangkai khou tei bam mak khwan the. Kummei ganv khou kaniw hei ngak sak sak the. Kumna ravkai tuang riganvmei nunc ramh mak ge thei, ravkai tuang rihmei nunc tei ruina kaniw ruina phu dat lana tau hei latdiutatmei nunc, ziap nunc tei ruina ravkai khou dincna bammei, gaychamv dincna bammei tei ariu lana kaniw ti hei latthan khang tei kumna duang guang dammei tuang the. Duang guang dammei ganv khou kaniw ruina ningmei khou tei Peter khatni ziap nunc tei ruina dawlou kan mak khe. Kummei khou tei kaniw khou lungpuamhmei kumna nai kan tuang the. Ravguangc lat piu nina de, aniu thu Ravguangc lat piu kani de twmei tuang hei tuang stand khou tei ding tip tipna bam ti khou tei kumna lungpuamh zauzinkmei kaniw khou tei lungpuamh hei hei thaumei tuang hei tuang ding khou ta re. Tau hei asei hei aniu Bible khou pa suk kei kamei 33 khou tei zauc e thei, kaniw mi tei chu pu khou kaniw rey thau the, kumna kaniw ta swluai ni the twna sana bammei. Mi hei mi tuang sin hei aniu tuang makum khou ni makumhlou nuh e. Kaniw ruina tau hei Pharisee ni the, Sadukimei nunc ni the, kumna tingku ni the, amuh nunc kaguay ni the, kumna kaniw ruina ravchap ravriak tuang khatni political tuang power khou ramh guayna zauc sinna bammei khou heikumhmei tuang tau hei mpeyna kha authority naina, ngamv naina, dincna meic nunc ti hei lwmloumei khou zay gutna bam di khou hei kaniw khang hei kaniw rey patmei tuang hei tuang latkaeng hei kaniw rey thau the twna sa aniu lat khou hanlouna bammei hei kumna mi hei ni tan hakmei tuang lat re twna kumna chaklou e. Mi hei katuang latkaeng tuang original khou sinmei hei diapro twna kumna sa e. Mi tuang latkaeng hei New Testament khou sinliang kaneina de. Acts chapter 5 verse 33 taw, kummei khou hei ni sin the, kumlana kalang 7na karian 54 khou ta ni kumna how puni. Kumna diapro twmei tuang latkaeng hei tabui tuang kaba cho tw tiki, lungthu tangc a baeng riat kumna riatmei, cut to the heart. Lungthu tangc a kabiumei tei sa tuang e. Kumna mi hei chumhmei ram lungpuam rap mak tuang tiki thu, kanganv tangmei lungpuam ta tei kumna samei tuang e. Kum tina kaniw khou, kaniw lungning khou tei swluai nimei tuang lungning hei kumna pat the. Tabui zaeng rui kaniw lungpuam bam to twmei ganv khou tei sa kamei tu kumna, kaniw hei kapy kaga swmei nunc hei theology khou rap mak nga tiki administrative power rap mak ge thei administrative politics khou hei kaniw lunghlou tipui zaeng rui e. Kaniw rui na taw hei tatkei sakeina bammei thiak riak guay hei, kaniw rui dincna bammei tuang riakdanv kaguay hei, system guay hei, guideline kaguay hei, mi hei standard di the twmei tuang khou kaniw baengclouna dincna bammei tuang e. Kaniw tuang rules and regulation khatni guidelines khou rui biang patmei guay hei thu blasphemy ram the, Ravguangc ta nuh makmei tuang dinclatmei nunc de twna kumna chak tuang the. Kumna kaniw rui samei suanmei dinhmei kaguay hei rav lat di the. Kaniw lat ramh mak khe, riakdanv lat di the, rav lat di the, ramh lam hei kumna thay ngam pri the twmei tuang attitude hei kaniw khou kumna naina bam khwan e. Kumna mi tuang bam khou na rap makmei tiki the gospel khou rui kumna zauc guang e thei, mi tei ravpui ravpu swna bammei nunc kaganv tuang, kaniw tuang attitude tei kumna how puni. Kumpu khou kaniw tuang authority le twna khiat rap twpui ganv khou tei kaniw khou khat sini kuaklou ngam makmei tuang lungpuam tei kumna pat kan tuang e. Kaniw khou hei open mindedness. Ganv khat ruina sana bammei hei, tukumh tina meic baihmei rui sana bammei hei ramh the, lwm bammei hei tukumh si tina cho twmei tuang, nkinglou nimei tuang, kabah thaylou nimei tuang, kaniw lungning khou room khat sini mak tuang. Tiki thu latzan ruina rey thena, hei nunc khuay the twmei tuang, latzan ruina rey twmei thu kaniw rui dincna, chumhna dincna bam ni, latmei dincna bam ni, kumna kaniw khang thu khuay tan tanmei tuang heikumna naimei tuang the. Heikumhmei ganv khou, kaniw khou swluai nimei tuang, kaniw tuang attitude hei elimination rather than examination. Tukumh tina cho twna zauc kaimei phaan tei, swmut kai khang, swluai kai khang twmei tuang attitude hei kumna how e. Swluaimei twmei tuang lam khou hei, aniu Christian kahowmei tuang, hei tuang church tuang history hei ni kumna latdiutatmei khou kumna how gay the. Hei tuang latkaeng anario twmei tuang latkaeng e, swluaimei tuang latkaeng khou sinswna bammei hei New Testament khou kasing 24, 24 times sinmei khou hei 19 times thu hei tuang latdiutatmei tuang book khou dina. Heikumhmei tuang mpeyna kha persecution ramh e the, threaten hei mpeyna kha tanna kumna lungc guang kamei ta ni how e. Heikumhmei tuang reaction hei mpeyna kha barbaric swmei. Tiki thu society tuang history hei zauc guang e thei, mi hei common type of reaction e twna kumna zauc guang e. Issue naimei ganv kaguay khou, ramh khat sw e thei, swmut kai thu, swluai kai thu luai the ne twmei tuang, swmaan kai thu luai the ne twmei tuang lungning ruina dialogue swlana, tabui ta simei gaymei twmei tuang khou violence kazauh mak nga, solution phungc guang khang twmei tuang ramh mak nga tiki thu, swmut khang twmei tuang, mi tuang ideology hei kumna kahu nungc ruina aniu history zauc guangmei ganv khou ravchap ravriak tuang aramh mak khe. Tiki lungc guangmei tuang history, civilization khou kumna zauc guang e thei kumna suri azuh hei pat dan bammei ni heikumhmei tuang attitude hei kumna nai tina the, kumna mi hei ningtingmei tuang thiak riak thu ramh mak khe twmei kumna zauc bammei tuang the. Asei nganv hei aniu tuang heikumhmei tuang attitude hei aniu tuang political field khou ramh mak the, religious field khou ni kumna naina bam tu ni twmei ni aniu kakhan kaluai dat nuh e twmei mi hei kumna chak patmei tuang nai e. Mathangc hei kumna zauc kai datmei ganv khou, heikumna kaniw tuang swluai nina, hei tuang peikai khou tei duang guangmei ganv khou kaniw ta swluai nina bammei ganv khou tei, hei tuang tanza khou tei Pharisimeipu Gamaliel twmeipu hei kumna pei khou tei kumna dingthauna, tau hei latdiutatmei nunc tei hei kapaeng thangc duang ta khang hei kumna latdanv ti the, order de. Duang palou tho twna chumna sa tuang ramh makmei order de na. Heikumna Gamaliel twmeipu hei kumna dingthauna sa kan tuang the. Gamaliel twmeipu tuang lam khou hei kalam kathumh hylou e. Reymei khou kamei hei Pharisimeipu e twna kumna salou e. Pharisi, Saduki twna kalang kalang patna bammei hei, aniu khou zauc e thei school of thought, kaniw tuang, kaniw hei Jihudimei nunc tuang ravchap rariak khou kumna society khou simruai swmei sin de tiki thu, kaniw rui na lwmmei tuang, kaniw tuang school hei kumna bai e. Pharisimei nunc rui na, pupouc nunc rui na kaniw khou dinc kadai kaimei tei, aniu ni kum e, aniu Nagamei hei ni, pupouc nunc khou rui na, pary hei, heikummei tei, heikummei tei, heikumna, mi hei taanv nu, taanv naimei tuang e twna kumna, aniu khou dinc kadai kai e, hi kailoumei tuang ramh mak ge na. Hei ta kum e na, kaniw hei ni Israelmei nunc hei, Jihudimei nunc hei ni kumna oral tradition hei kum kai, dinc kadai kaimei tei, kaniw thuk ngalamei nunc the. Kumna, ringcthau datmei tuang lam khou ni, theina ringcthau datmei tuang lam twmei khou hei, Sadukimei thu nuh mak ge. Heikumhmei hei mak ge twna. Kaniw Jihudimei cham de tiki thu, kaniw khou tei heikumhmei tuang conflict nai e. Tiki ringcthau datmei tuang lam hei ni Pharisimei thu accept sw e. Kumna, Diabol ramh mak ge thei, ravsic hei nai chang e. Mi hei ni naina taanv swna bam e twmei hei kaniw hei kumna lwmmei nunc e. Kumna Sadukimei nunc le twna baihmaimei ta kumna nai the. Thuk diang a kaniw rui na riakdanv khou ta, pupouc nunc rui dincloumei tuang riakdanv khou tei, thuk nga hei ta kang ngak lana, lung khang e, kandih hei kasiamh thau khang e twmei tuang khou kumna lwmmei nunc e. Kumna Gamaliel hei ni hei tuang khou tei, hei tuang school khou tei Pharisimei akhat swmei the. Kaneimei hei tabui salou bo tiki mei hei Rabbi akhat re. Rabbi, ramh tha Rabbi. Aniu gaanvsaekc rui na confuse na kumna alau nunc thanmei ganv ni kumna nai rap ding e. Bible pamei ganv khou mi hei Rabbi twna ni, ramh tha Rabbi twna ni twna. Mi hei kanei nei hei chum ngam de. Kumna aniu dinhpouc ramh the oja twna aniu khou ding kumna han nuh pung e twna kumna ning e. Kummei khou, aniu English khou rui na sa the Rabbi tw twna the. Tiki thu original aniu Hebrew khou sa the Rabbi. Hei kumna sa twna kanei neimei hei chum ngam de, aniu rui na tabui ta sa ni cho twmei ta de twmei kumna sei hei. Hei tuang latkaeng sa patmei khou tina patlou ni e. Kumna Gamaliel hei kumna riakdanv ta dinc e, kumna tau hei pei khou mei hei chakhwang swnuhmei pumc swna kumna bammei khat the. Kumna, mi tuang latdiutatmei tuang book khou hei Rabbi dinhpouc ramh mak the tadin kazanc mention swloumei hei, heipu na de Gamaliel. Mipu hei Acts chapter 22 verse 3 khou ta ni katuang lam hei kamei hylou puni. Katuang lam hei tabui kumhmei hylou bo tiki Tarsus mei Saul, aniu rui na Apostle Paul twna thayna bammeipu ta, nchamloumei, dincloumei katuang uza the twna ni kumna mi tuang bam khou ta kumna hylou kan tuang the. Kumna kalam akhat khou hylou tamei tabui sw bo tiki chakhwang sw bammei tuang tadin e twna kumna salou e. Maansei nunc rui chakhwang swloumei khou kamei hei, pei khou tei, peimei lik lik sini ngam naimei katuang authority hei kalat tatmeipu akhat sw e. Tabui khou aniu how bo. Kamei rui na tau hei, hei tuang latzan khang kau guangmei ganv khou mi nunc tei hei, latdiutatmei nunc tei hei kapaeng khang duang pat khang kamei rui na order tii ngammei tuang ngam naina bammei ta. Hei ta ni kakhou power nai twna kumna, hei kummei taanna bammei sa patna order tiina bammei tuang e twmei aniu how pat puni. Bu layna mi tuang text khou thu kumna hylou mak ge tiki thu, kamei hei, Hillel katow e. Hillel twmeipu hei ni kumna kathay the, heipu hei Pharisimei tuang school riakdanv tei tei nchammei tuang school akhat lingthauloumei tuang, lingthauloumei founder akhat e Hillel twmeipu hei. Kumna Jihudimei nunc khou thu kumna scholar nunc khou kazanc tatmeipu akhat the. Heipu tow sw tipui zaeng rui na maansei nunc rui ni kumna chakhwang swmei ta kani aniu kumna buna kumna how e tw tuang e. Kumna mi tuang kalam khou tei kumna nai the, kumna peimei tuang meic tinna bammei tuang ding khou tei kumna Gamaliel rui na kamei rui na dingthauna sa the. Gamaliel tuang speech kamei rui na sa kai kamei tuang lam hei aniu verse 35 khou rui na 39 phau ta kumna how puni. Mi tei kamei rui na sa kap, samei tuang lam khou kumna summarize sw kho twmei ganv khou katuang reymei tuang point hei, mi nunc hei aniu rui nimlouna bammei nunc hei kaniw taanc patna, taanc pat khang twna bammei, kaniw lungning khou naina bammei, kaniw rey pat the kumna kaniw swluai ni the twna bammei tei, mi tei taanc pat makmei hu khou kakhan kaluai da ro, checksin no tw tuang e. Kamei rui na katuang message hei reymei khou salouna bammei hei, nzaeng khou, lungning khou suang bammei tuang, swluai nina bammei tuang, mei suang bammei tei taanc pat mak khou kakhan rey khou, mi khou hei warning ni kazauh the. zaeng a kakhan da kho twna kamei ruina kumna reymei khou karian kan tuang e. Katuang warning ta taanc tuan taanc liam pung e twmei tuang khou kamei reymei khou kumna katuang speech khou kumna sa kan e. Tabui zaeng rui twmei ganv khou kamei ruina katuang speech khou ta kamei ruina dincna bammei ta support sw khang example kanei hei kamei ruina tii kan e. Mi tuang example kanei tei kamei ruina samei khou tei maansei ningting ramh mak ge thei kamei katuang point hei maansei ningting khou rui tau hei latdiutatmei nunc ruina taancna bammei tuang taanv, charynmei tuang taanv, ngak sak sakmei tuang taanv khatni meic nunc ruina lwmlouna bammei tuang message kaguay hei, taancna dincna bammei tuang kaguay hei maansei tuang ningting khou ruina ramh mak ge thei lungchun khou ruina puak patmei tuang movement e tw e thei aniu paidai ruina interfere sw bam mak sini karana mut kei kani de twmei tuang point khou e. Kumna khou tei opposition hei di kam tanna involve swna bam mak sini nuh de pei ruina twmei hei katuang point e. Kumna mi ta tei kamei ruina support sw khang example kanei aniu Bible pamei khou ni pa pat kanmei khou tei ganei zanc mention sw kanmei khou tei reymei khou Theudas hei hei kaluan akhat khou kazanc mi hei ni kazanc tat si thaumeipu khwan e Theudas hei. Heipu ruina meic gaanv phay padeih daw hei maansei hei khwam lana revolution sw thau lana kamei ruina taanc thau kanmei tuang luan akhat baihmeina heikumhmei tuang tau hei rule swna bammei nunc, tau hei Saddukimei nunc ramh mak ge thei Pharisimei nunc, tingku tuang leadership khou ta ramh makmei tiki baihmeina patmei tuang pu khwan e heipu hei ni kumna kamei nunc hei kumna naina tat thau khwan e, kaluan akhat thau khwan e tiki thu mipu ta ni kumna swluai kan the kumna mipu ta thei kamei tang hei kaziap nunc katheilaymei nunc ta ni kabam kazi thay mak nga kumna pak phak ta dat ngam kan de twmei tuang katuang reymei tuang example khou e. Kaneimei khou kamei ruina mention swmei hei Galileemei Judas twmei hei ni the. Mipu hei ni thau dat the. Mipu ruina gayna ravchap rariak tuang khou ramh makmei tiki revolution kaniw hei lungc a bammei hei bangc tuang lulungc khou lungc bam timei thu political tuang revolution hei tau hei Judea kandih khou hei Rommei tuang emperor ruina property census maansei nunc khou ramh mak ge thei hei tuang kandih khou property azuh nai bo twmei tuang census hei kumna laa khang order panmei tuang kaganv heikumhmei tuang kalam thumei tuang property theilayna tax hei laa khang sw twna hei tuang tei tei nuh mak ge twna revolution thaumeipu Galileemei Judas heipu hei ni kamei hei ni thei dat kamei tang hei kumna kaziap nunc hei katheilaymei nunc hei ni kabam kazi thay mak nga ramhmei hei hei taanc palou the twmei tuang bangbi bimei tuang maeng a kumna mut kei dat kan e twna mi tuang example hei kumna tii tuang e. Kumna katuang example hei hei ta kumna tau hei aniu ruina khou naina bammei tuang lat phungc guanglouna bammei tuang lat hei ni mi hei Ravguangc khou ruina guang tuang ramh mak ge tw tuang nai thei karana mi tei kumna maan kani de mut kani de aniu pei ruina khou tei gayna interfere sw mak kan diu twmei hei katuang point e. Kum e tiki twmei khou khat nai de re katuang speech khou Gamaliel rui samei hei. Kum e tiki mi tuang movement hei ziap nunc latdiutatmei nunc rui taancna bammei tuang movement hei Ravguangc khou ruina kasulouna taancna swna taanc patna bam tuang de ramh mak ge thei Ravguangc rui kasulou twna sa patna dinc patna bammei tuang de tw tuang nai thei pei ruina ni khatni baihbaihmei ruina ni Ravguangc tuang taanv ta thu tabui nungc sini thing ngam ni ti ramh mak ge. Mi phaan tei mi tei thing khang karamhmei ganv khou Ravguangc ta tei nuh ni makmei Ravguangc tuang opposition bench khou dungc bam dat pung e twmei tuang khou kamei ruina sa patmei tuang e. Twmei thu scenario ta kaniw hei kapi kaga swmei nunc the twna Jihudimei nunc Ravguangc ruina kapah paloumei zat ta tei simrui swmei nunc the, Ravguangc tuang simruimei nunc the twna dungcna dungcna Ravguangc tuang taanv ta tei opposition tuang bam khou nuh ni makmei tuang bam khou dungc kadat bam dat puni twmei tuang scenario tei Gamaliel ruina kamei ruina lam patna bammei tuang katuang lat bam khou tei kumna kaniw hei mi tuang kaniw baanc hei latdiutatmei nunc ta swluaimei tuang zei kailou khou ni thei kaniw ta mi ta ruina tiikhuay puni tu sip swn tiiphuam puni twmei tuang khou Ravguangc tuang latzan kaniw sing dat puni twmei tuang warning khou hei mi hei saloumei tuang the Gamaliel tuang kamei ruina hei tuang pei kai khou Mpeymeih nunc kaguay dungc a bammei ding khou ta kamei ruina ding thauna kumna sa bei tuang the. Kumna Gamaliel tuang speech hei tabui khou rui laa tuang, katuang ningting khou ruina pat tuang ni twmei khou ni kumna aniu katitna kathay dat nuh e. Kummei khou kamei hei riakdanv tuang tadin swpui zaeng ruina kumna riakdanv khou ni kumna nai twna e. Rabbi nunc, tadin nunc tuang statement khou ni kumna nai e. Mi kiu thu, Ravguangc khatni tingpuk, Ravguangc khang ruina kariumei tuang phuam guay thu khamh khou mi tei daic thau puni tiki, Ravguangc tuang phuam khou rui kariu makmei guay ta thu karana khamh khou kumna mut kani de twmei tuang hei kumna Mishnah twmei tuang book kaniw tuang statement khou ni kumna hylou e. Ki thuk diang a, kamei laa patna bammei hei kumna Deuteronomy 18 tuang 20 lena, 20 khou ruina 22 khou ta ni kazauc e the kumna how puni. Mi tei kumna pa palou ni e. Deuteronomy 18 tuang riakdanv kaluaimei tw the, aniu tuang lat khou. Riakdanv kaluaimei 18 tuang 20 le, 20 khou ruina 22 phauh ta kumna zauc e the. Ai rui sa o twna sa, ai rui sa o twna sa makmei lat thowkumhmei muhzwng rui azanc khou rui sa e thei, mi zaeng tei rui kamei theic puni. Kumna ravbaihmei zanc khou rui samei guay ta ni theic muai puni. Muhzwng akhat akhat rui sa patmei lat tei ringhpouc khou rui hamh e twmei akumhna thay ngam nina cho twna nangniw ning nuh e. Muhzwng akhat rui ringhpouc zanc khou rui sa pat pwkhou kamei rui samei tei guang tang mak ge thei, thu hei tei ringhpouc tuang lat hamh the. Mi kumhmei muhzwng tei kakhou rui patmei lat sa bam tuang e. Mi kumhmei ta tei nangniw ping lak nina e. Mi khou hei ni riakdanv kaluaimei khou hei ni kumna salou e. Kumna Gamaliel tuang speech hei ni, hei tuang point khou, hei tuang ideology khou kumna derive swmei ta kumna how pat re. Kumna mi ta tei saloupui ganv khou, aniu zauc kaimei ganv khou, latdiutatmei nunc ta tei kumna kaniw tei hei kaw gu dat the, kumna kaniw tei hei bailou the, kaniw tei hei riaplou the. Kumna kaniw ta tei swluai nina bammei tuang lungning mei suang kumna suang a bammei khou ruina Gamaliel tuang speech ruina kumna kaniw tei hei tisu kailou dat the. Tiki kaniw tei hei kumna bailou e twna kumna aniu verse 40 khou ta ni zauc e thei kumna how e. Kaniw ta kabailoumei hei, Jihudimei ruina baimei twmei hei, aniu Deuteronomy khou ta ni zazauc e thei, Deuteronomy 35 tuang 3 thei lai e thei kaniw tei hei, katham liang riakdei, ramh e thei riakdei bang, kathammei hei riakdei ru ku nuh mak ge twmei tuang latdanv hei kumna nai muai e. Kum tina kaniw kha tanamei hei katham liang 39, 39. 39 kumna kathammei hei tabui tuang significance o ramh e thei tabui zaeng ruina 39 hei kumna strictly hei tuang number hei louna bam tuang cho tw tiki, riakdanv khou, Deuteronomy khou saloumei tei, riakdei khou ruina katham bu nuh mak ge twmei hei tuang latdanv naimei khou tei, kasing hei phu suai nang sini riakdei tuan mak khang twmei khou kumna 39 hei kumna riatlouna kumna katham bam tuang e. Hei tuang punishment ta bam nuh the tw tuang e. Kumna Paul ruina Corinthmei nunc khang tadin hymei khou ta ni kamei ruina kumna salou kan e. Jihudimei rui bailuan 39mei luan panguh ariu the twna kamei ruina ni kumna salou kan tuang the. Aniu Second Corinthians kaniw ta ni kumna zauc e thei how e. Mi tuang punishment hei, taw hei, latdiutatmei nunc khou ni hei kumna tii bam la khang gay the twmei hei kumna sak pat the. Kumlana kaniw tei hei bailouna kaniw ta hei mpatlou dat the. Heikumhmei khou hei, latdiutatmei nunc, ziap nunc, tw ruina kaniw tuang response hei tukumh kan bo twmei hei aniu verse 41 le 42 khou ta aniu kumna how dat the. Kaniw ruina pei kai khou rui tat pat datpui le kaniw kumna neihla the, neihlana tat pat re twna kumna salou e. Neihlamei ki tabui lam, tabui zaeng cho tiki, kaniw Jisu zanc khang rui twna kaniw zakmei khaeng nuh khang kaniw ta, kaniw ti hei biuhmei nunc the twna chaklou bam tuang the twmei khou tei, Jisu Khrista zanc khang ruina kaniw zakmei akhaeng khang kaniw ta kapahlou tuang the, kapahlouna bammei tuang kaba hei kaniw hei biuhmei nunc tina the twna chaklou tuang the twmei tuang lungning khou kumna kaniw hei kumna neihla e twna kumna sa e. Heikumhmei tuang lwnlung khou hei bailou tina lungning khou neihlamei, neihlamei twmei kiu nuina thu kumna tanna bam khalak khe. Tiki thu lungning khou nchunzaenghmei, zaenggaymei naimei ta kaniw khou lungpuamhmei tuang maekmei ta kaniw ta raylouna bam khwan sini kaniw khou nchunzaenghmei neihlamei naimei ta kumna sa tuang e. Kumna mi hei ravchaptatmei tuang lungning, Khrista khang rui kaniw hei kumna tiipatlouna bammei tuang lungning hei kumna nai tipui zaeng ruina kaniw hei kaniw ta ni Ravguangc ruina kasing chaklouna bam the twmei khou tei kumna neihlamei ta nai e tw tuang e. Kumna kaniw tuang action ruina tabui sw bo, kaniw ti hei Bam Jisu Khrista zanc khou ruina dinc dari tho twna kumna kapinlouna kumna bam tuang e. Tiki thu tingmik pum hei kaniw ravkai khou ni the, kai kai khou kumna kaniw ruina kalum kariuna tatna bammei ta ni the, puipui nunc ruina worship tatna ta kai kai khou ni tatna kalumna bam ta kumna kaniw ni kai kai khou kalumna tatna bammei ganv khou ta ni the, ravkai khou ni the, kaniw hei Khrista tuang, Jisu Khrista tuang gaychamv hei dinc tak mak nga, ncham tak mak kaniw rui kumna chamna tat keyna bam e, thak makna tat keyna bam e twna kumna hei tuang lang hei kumna hylouna kumna luai kan tuang the. Kumna mi hei asei tuang pary khang swna mi tuang text hei ruina kumna aniu khang kumna dincloumei tuang the. Tiki mi hei makumh nuhmei tuang, aniu ruina ponder sw nuhmei tuang point twmei hei sakmei ganv khou mpeyna khat nai e, negative points khou ruina ni aniu khang chamlou nuhmei tuang ni nai e. Tiki kaneina kha positive point khou ruina kumna, ai ruina kumna sak pana makumhna bammei tuang nai e. Mi kiu thu Gamaliel tuang ningting. Gamaliel hei scholar gaymei cho? Yes twna kumna sa nuh pung e. Ningtingmeipu cho? Yes twna ni kumna sa nuh pung e. Gamaliel ruina katuang point hei, kamei ruina katuang speech ruina ramh mak ta kamei katuang pey khou kamei ruina dingthauna lat sa khou ruina mi nungc tei latdiutatmei nunc ta swluai nimei khou ruina katlou kan e. Tiki mipu hei katuang speech hei zauc dari thei khatni katuang lwmmei hei zauc dari thei kamei hei tuang katlou nuhmei tuang latkaeng sa patna bammei kiu kamei Jisu Khrista khou lwmlou tina ni twmei tuang investigation ta kei da khou thu kumhmei tuang ramh mak ge. Kamei latdiutatmei nunc ta ni laipuan mak ge, kata peymei nunc ta ni kamei ruina support sw mak, kamei side tii mak ge. Tiki thu neutral swna kamei ruina Ravguangc tuang riakdanv khou hylouna dinclouna bammei khou tei kamei ruina interpret sw patna kumna dinclou kan tuang e. Katuang lwmmei twmei ganv khou Jisu Khrista tei hei kamei ruina lwmna zay kauh thauna bam e tw khang ni aniu chaklou khang kumna how pan mak ge. Kalam thu katuang example tiiloumei khou ta Theudas khatni Judas twmeipu kanei ruina maan thei maan ta kamei ta kumna Jisu Khrista tuang hei ni, tau hei Jisu Khrista hei ta thei the, thei tang kan the, founder hei thei tang kan the, founder hei thei tang kan ni thei, katuang kaziap nunc khatni katuang followers nunc hei kumna tampra rana thei kan ni de twmei tuang perspective khou dena. Kumna Jisu Khrista thei tang kan the kumna kaziap nunc rui dincna bam sini kaniw hei ni kumna Ravguangc khou Ravguangc tuang ramh mak ge tw thei maanna kumna thei maan kan ni de twmei tuang khou ta de. Tiki thu kamei ruina sa kazimei tuang bam khou kamei ruina side la mak nga, chumhmei tiki tabui cho twmei tuang khou kamei ruina ningmei khou, kamei ruina sa pat kanmei khou tei kumna Ravguangc ruina kumna sinswlou tina khang e twmei ni kumna sak patmei tuang nai. Katuang outcome, katuang statement tuang outcome hei kumna gaymei tuang luan khou swluai swtian zaimiu zahaeng kaimei khou ruina kumna mi nungc tei kumna duak kan tuang the twna kumna aniu how the. Kumlana ziap nunc khatni latdiutatmei nunc tuang lwmmei twmei khou ni aniu kumna khamh khou aniu zauc kamei khou tei verse 41 le 42 khou ta ni kumna aniu khang para la nuh pung e twna kumna ning e. Kalam thu kaniw khou threaten swmei tuang azuh hei nai de, kaniw minorities de, religious minorities de, tau Christian tuang phuam patmei hei mpeyna kha kasing raumei tuang de, kaniw Jihudimei tuang population khou zaumei ganv khou kaniw tei threaten ni mpeyna sw de tiki thu pingmei phaan ta kaniw kalungning khou passion, Ravguangc tuang lat, Khrista tuang lat, sana swanna dinc ta bam nimei tei, bumaengh khwam nimei tuang passion tei kaniw khou kumna nai e. Kum tina pingmei khang suang hei tuang passion tw ruina kaniw khou bu the, bumaengh khwam nimei tuang lungning tw ruina, Khrista tuang lam khou kaniw khou kahyloumei kasuloumei ta dinc nimei tw ruina kaniw khou bu the. Kumna mi hei aniu khatni mi hei katiulouna bammei tuang e twmei heikumna sak bammei tuang nai. Kum tina kaniw hei neihla ngamna neihlana bammei hei ni heikum tina re twna dinc nimei tuang kaniw khou naina bammei, kaniw lungchwn khou suangna bammei tuang, heikumhmei tuang bumaengh tuang mai ta suangna bam tipui zaeng rui e twmei heikumna sak patmei tuang nai. Aniu tuang Indian tuang context khou zaucpui ganv khou, aniu khou hei ni heikumhmei tuang persecution, ziap nunc latdiutatmei nunc ta rai riuna bammei kumna aniu tuang India, aniu pluralistic India hei ni ravchap ravriak gaymei tuang country khou aniu lungc a bammei tuang the. Kummei khou hei aniu khou hei ni persecution hei kumna maek tuang ramh mak khe. 2024 tuang kum khou tw ruina mbuna BJP tuang government thau khou tw ruina aniu persecution hei ni kumna mbuna bammei tuang the. Kalam thu, mi hei thau khou ruina Hindutva tuang ideology hei kumna bu ku the. Hindutva twmei hei, mi hei ravchap tuang ramh makmei tiki thu, ravchap zanc khou ruina political doctrine akhat sw pat lana, aniu ethnic cleansing, aniu zaat tei sw than patmei tuang, khatni Hindu Rashtra, India ki hei Hindumei tuang, Hindu zaat tuang kandih tiswna de twmei tuang khou kaniw hei tanna kumna swna bammei tuang the. Kum tina mi hei khat le khat hei zaat khat ni, thiammei ni, daihmei ni, maansei kasing gaymei ni, raumei ni, kakun kakuay kha lungc a bammei hei ncham ngam de twmei tuang, mi tuang equality tuang teaching tei hei kumna maek khe. Kumlana freedom of worship, aniu ruina kalum nimei ganv khou kalum, aniu ruina dinc nimei ganv khou, Khrista tuang lam khou dinc nimei ganv khou dinc tw bammei tei hei ni kumna thingmei tuang hei kumna mpeyna kumna naina bammei tuang the. Kumna mi hei kadai swna Muslim khatni Christian khatni baihmei tuang religious minorities azuh hei ni kumna nai de tiki thu, Muslim le Christian tei hei gayna aniu tuang Indian tuang context hei aniu zauc pu ganv mpeyna kumna nai the. Mob violence aniu ruina, aniu mik ra how kahak mak sini, aniu news khou howna bammei tuang, social media khou howna bammei tei mob ruina kumna guang swluaina bammei ramh mak ge thei, church kummei, mosque kummei, kummei tei hei guang dap tuai lana swna bammei, flag kaniw tuang flag kaza kaza guang linglouna bammei, ramh mak ge thei pastors nunc kaniw tei hei threaten swna, missionary nunc tei threaten swna sw bammei tuang, heikumhmei tuang mpeyna kha kai hei mai towna kumna ravkai mai teina bammei tuang azuh hei kumna aniu hei kumna naina bammei tuang the. Mi tuang persecution hei aniu khou ni kumna naina bam e ta tuang e. Aniu tuang kahak khou, aniu tuang kandih khou, Tamenglong tuang khou aniu kumna how ti mak nga, aniu hei tuang katinna thu aniu lungning khou naina bam sini tina thun sumei twna khang e twna kumna ning e. Tiki thu mi hei patna bammei tuang the, aniu khou ni guang a bammei tuang the. Tabui khou rui guang bo tiki thu, tau hei political targets ni khatni tau hei legal tuang aspect khou rui ni aniu khou kumna gayna guangmei tuang the. Tau hei, hei tuang khou aniu tei persecution hei physical persecution swna dap tuaina swluaina swmei tuang na ramh khe tiki thu, aniu rules and regulation, laws kasiamh patna bammei khou rui nganvna aniu tei hei kumna persecute swna bammei tuang hei mpeyna kha how the. Example khang anti-conversion law kummei, tau hei ravchap Christian khou convert sw pat dat nuh mak khe, ravchap baihmei khou Muslim khou convert sw pat dat nuh mak khe twmei tuang heikumhmei tuang naina bammei. Ramh mak ge thei tau hei, cow slaughter ban, guay hei kumna swluai dat nuh mak khe twmei tuang hei ni kumna patna bammei tei state mpeyna khou kumna thingtanna thing a bammei tei ni kumna how kan the. Aniu rui FCRA twna bammei Foreign Contribution Regulation Act 2010, heikumhmei tuang khou tw ruina mpeyna kha aniu religious minorities nunc ta affect swna bammei tuang the. Persecution tuang makhan akhat the tw tuang e. Tau heikumlou tina tau hei India khou NGOs ramh mak ge thei ta Christian tuang institution kaguay, tau hei charity tuang azuh kaguay hei affect swna more than 19,000 kumna institution ramh mak ge thei organization hei kumna affect sw e twna kumna how hei ni data khou ni kumna naina bammei tuang the. Kum tina aniu Christianmei nunc ramh the religious minorities nunc daic thau nimei tuang khou ruina kumna mpeyna kha khammei tuang hei kumna naina bammei tuang the kummei khou hei. Aniu akumhna react sw nina twmei hei aniu khang sianglouna bammei tuang akhat the twmei hei kumna sak bammei tuang nai. Asei tuang mi khou hei rai riuna bammei tuang, question swna bammei tuang, mi hei thingna bammei tuang kaguay hei kumna aniu khou ni mi tuang direct hei aniu impact hei atumei kiu direct hei tuang lwnlung tei how mak bam khwan sini aniu kazat kazat angle azuh khou ruina kumna paluk guangmei hei aniu khou kumna kahi towna bammei tuang the tw tuang the. Kummei khou aniu ni ntak rakna bam khang kumna mpeyna kha nai the. Kumna Hindutva ideology khou ai ruina sakna bammei khou ta hei tuang Bible bam le Gamaliel ruina thau ding a latzan ramh mak ge the lat katuang lat ta bang kailou kanmei tuang scenario ta le twna aniu tuang India khou patna bammei tuang lwnlung le twmei ganv khou cham si simei tuang nai e twna kumna saklou e. Twmei thu tau hei Hindutva ti hei against swna bammei hei prominent speaker ramh mak ge the prominent leaders nunc hei Christianmei ramh mak tuang, Muslimmei ramh mak tuang. Nguay aniu Christian leaders nunc ni ta hei Muslimmei nunc ni, babaihmei nunc ni mi tei hei against swna sana bam de e tiki thu, hu thung a prominent swna bammei nunc hei zauc kai bu ganv khou kaniw Hindumei cham bam tuang. Heikumhmei tuang hei ni kumna how pare. Tau Shashi Tharoor kummei the, aniu khou kumna aniu gayna how e, Shashi Tharoor kummei, Romila Thapar kummei, kum the Mani Shankar kummei, Sunita Viswanath kummei, heikum kummei nunc hei ni kumna Hindutva ta against swna kumna sana bammei khou hei saklou pui ganv khou hei tuang ta kamei tuang Acts khou patna bammei tuang scenario ta le twna aniu patna bammei tuang wide aspect le twna kumna compare sw pui ganv khou Ravguangc ruina charynmei tuang thiak khou kumna taanv swlouna bammei tuang de twna kumna sak bammei tuang nai e. Kumna Ravguangc ruina aniu tei hei gaeklouna bammei hei aniu kazat kazat khou ruina aniu ruina ningmei paeng thang Ravguangc ruina talou ngammeipu de twna katuang ringhmei tuang latkaeng ruina samei ta kumna aniu khang kamei ruina taanv swlouna aniu ta ngaeklouna bammei hei aniu ruina aniu cham ma ramh mak nga, aniu Christianmei cham ruina kumna ngaekmei na ramh mak nga tiki kapaeng thang lwmlou makmei nunc ta nganvna piuna kaniw tei piu lana aniu ta ngaeklouna bam de e twmei hei kumna sak pat pui ganv khou mi lungning khou kumna ngak sak sakmei tuang ni kumna nai da re. Kumna question azuh hei ni kumna mpeyna khamna tii kakhatlou dammei tuang nai e. Kumna kahu nungc Peter kaniw khatni latdiutatmei nunc kaniw ruina tandai tandai charynmei tuang taanv taanc tina kaniw ta rai riu tina kaniw ta hei gaeklouna khalouna chaengzaylouna guangmei tuang Ravguangc ta asei hei ni aniu 2026 lungc gutna bammei khou aniu tuang kandih India khou ramh the North East khou aniu khou kakun kakuay khou persecution swguang bammei kumna how the. Ravkai azuh kumna tei kamei tabui sw kamei aniu kumna how de e kumna. Kum bam khwan sini Ravguangc ruina aniu guay tei hei khalouna bam de e. Kumna aniu hei persecute swmei ganv khou, ryanramei kumna ariumei ganv khou tei ziap nunc ruina kaniw zaeng gay thayna, neihla thayna tagut kamei ta kumna aniu hei ni heikumhmei tuang guangmei ganv khou aniu ta ni lungpuam nimei tuang azuh hei kumna athung guang e. Maanseina swmei khou hei aniu Christianmei cham the kum bam thi ta twmei ganv khou, howmei ganv khou aniu ni aniu rey thaumei tuang kaganv hei kumna nai de. Tiki mi ta tei mei tei ruina aniu tuang reaction sw ni tha twmei tuang question hei asei hei kaniw khou tiningtowlouna bammei hei ziap nunc ruina latdiutatmei nunc rui kumna react sw kan bo. Kaniw ruina neihla zaeng gayna ta kamei khou tei aniu ni lungpuammei phaan tei nzianmei ruina kumna padik lana nguay, mi tei hei against swna chumhmei justice khang ding a athung bam nina de tiki the lungpuammei ruina athung khang ramh mak ge tw tuang e. Kumna mi tei aniu khou remind swlouna bammei tuang e. Kumna Ravguangc hei kumna asei hei ni aniu khang tandai talouna aniu rui ning makmei paeng thang, how makmei paeng thang nganvna Ravguangc ruina tandai tandai talouna bam e twmei hei asei hei hei tuang Bible bam khou ruina meic guayna khou kumna tiningtowlou datmei khatni kumna katiuloumei swna kumna ravkei ravkuna racloupui tuang the. Kingchuina kingloumei khang ta daina thuanc ku the. Kumna Ravguangc ruina aniu khang pumtan tiilou datmei sw diu. Kamei rui tiiloumei tuang pumtan hei ni aniu piu thay khang Ravguangc ruina ningting tiilou datmei sw diu twmei salou nimei tuang the. Ravguangc hymdaihmei sw kan diu.